Цӕмӕй ацы фарстатӕ фӕрӕстмӕ уа, уый тыххӕй бакусдзысты профилон уагдӕттӕ дӕр, зӕгъӕм, Цӕгат Кавказэнерго. Уыцы хъуыддагыл ныр хъуамӕ бакуса йӕ ног разамонӕг. Абон ӕй официалон ӕгъдауӕй снысан кодтой. Филиалы ног разамонӕг сси Таболты Алыксандр. Раздӕр уыди Дыгуры районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг. Уыимӕ ма Таболты Алыксандр уыди Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ арӕзтады комитеты уӕнгты хсӕн дӕр архайдта. Цӕгат Кавказэнергойы куыстмӕ дӕр раздӕр ӕвӕрӕн хаста Дыгуры районы хайады. Уый куыста пайдагӕнджыты фидӕны фӕтк ӕххӕст кӕныныл. Йӕ хъӕппӕрисӕй 2015 азы сарӕзтой проект «Единый расчетный центр». Таболты Алыксандрӕй уӕлдай ма ног куысты бынаты сбадт Закъаты Хъазыбег. Уый ныр уыдзӕн Цӕгат Кавказэнергойы генералон директоры уынаффӕгӕнӕг. Ног бынатӕй йӕ бӕрны уыдзӕн куыд Цӕгат Кавказэнергойы хайад, афтӕ Цӕгат Кавказы МРСК-йы филиал. Раздӕр Закъаты Хъазыбег уыди куыстуаты уӕй кӕныны хайады разамонӕг. Ныр йӕ хъус дардзӕн электрон тыхы комплексы фарстатӕм, стӕй пайдагӕнджыты фидӕны уавӕр ӕххӕст кӕнынмӕ. Ацы фарстатӕ регионы уӕлдай ахсджиаг сты, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы Цӕгат Кавказы регионты хсӕн фыццаг райдайдзысты иугонд куыст кӕнын, консолидаци кӕй хонынц, уый. Куыстуаты ацы къабазы хъавынц кӕронмӕ бацархайын, афтӕмӕй, дам, хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр уыдзысты, фыдбылызтӕй дӕр бахизынӕн фылдӕр фадӕттӕ сараздзысты, ӕмӕ уӕд лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад ӕмткӕй райсгӕ зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн, ахаддзӕн тарифтыл дӕр.